अनेक बिजिंगै थांगाना नों tabuk nin thani wani bagay kisapana se zora kare kya kol khaye hello hone shana point se nin thani wo zora kare kya angkha tabule ang monno te first khlai liya kok shana ni bagay muchung kha hingke nangbo kok shana muchung khamu angbai nini khawa hamsak ma tongke muchung mung tong khamu kok shana ni angbai o tabuk ni generation ni relationship amtino chungche borok no mutumani kabui tongo a borok hingke te khosra borok no bahai ke tong thok toni mana bahai ke kaham ke toni mana hanai bandi oi tong onek no kost tong ona je borok no nangni ne shanmani yaglo ola nang a borok no mutani thani wo bono pongnani phandu ne shan ka hingke je borok ni bagai angani langmana nasto khlai rikha je borok ni bagai angani khano barbar dukhuman rikha o borok tin an proof khaika jebo je angbi ni standard ya je borok no care khlai nai je borok no hamsa go ni barbar shanai o borok no last year khibui kalangai thango je sapane nang hamsang mar shidi je sapano nang khapuri jong shidi je borok no shanai anaya karita thangdi hinai a borok no ya kari kalangai thangnai ani life no stongi thangkani ni bagai ani life no dasha bekha rifidi ani asa important zora rok no ano te hai no hai kifle rifidi ani khabe thangmani no ano kabe mani no ano kifle rifidi nin bagam shignan khakhala no tini be chadagan han jish na jine ben chalak tongkha please kar share kam khana ta pogde te na tamu pudan chana tongkha please kan chana subscribe khanta pogdi hama jadan kaham grang atongdi